Ada apa gerangan? Ya saya aja lembur. Saya duduk di kolong ya. Nggak takut. Meja pakunya ada yang rusak kan, saya di kolong kan lebih ini. Wah, mau noong kali. Lo ngadep sono kalau gue lagi ngobrol sama yang keren, ngadep sono. Oh, No, lo liatin sombong. Lampu, no, no liatin lampu, no. Lo sombong lo. Sombong. Lagi satpam namanya teler tuh di depan. Sariki kudu jeung harati sadengkak reja pikiran sameme prapati ati goreng geura singkiran. Urang eling wiwitan laku sok make aturan segala rejeng anggeran segala rejeng anggeran. Aduh, kerja di Bank Med, Bank Med, Bank Med. Bank Ba NK Made. Aduh, jaga malam ya, Nak. Iya, harus dong. Banyak pencuri sekarang tuh. Ya betul, jadi siapa? Tanggung jawabnya besar kan. Tanggung jawabnya besar, mendingan jadi pencuri aja. Ya kalau bisa mah mending jadi pencuri kan. Iya. Tapi mau pencuri cinta sih. Bantu dong. Ya, gatel belum mandi kok. Jangan digaro atuh Kang. Habis atel gimana? Ya udah jacang. Wah, Maria. Halo. Halo, tumben nih belum pulang? Belum, lagi ini. Eh? Mau apa, habis setoran terus masih ada nih. Setor apa? Setor biasa, apalagi. Iya. Nih, ngapain malam-malam? Hah? Ngapain malam-malam? Kan saya laki-laki, satpam jaga malam. Oh, emang kalau cewek nggak boleh? Jangan dong, nanti ibu kamu marah nih. Kemarin juga ada surat dari pos. Ini kan kurus-kurus gini loh. Hah? Ini kan tambah sakit kalau malam mulu, lembur mulu, ah? Iya, iya dong. Gimana kamu ngelembur sekarang? Iya, heeh. Makanya nih lagi buat ngejar setoran. Betul, betul. Ini ngomong-ngomong nih, belum punya itu ya? Ah, punya apa? Iya, belum punya. Aduh, belum punya ini, ini, ini. Apa, ah? Ah. Maria. Apa? Kita syuting yuk. Ah, syuting apa? Syuting kamu jadi Maria Mercedes. Oh, terus kamu jadi apa? Iya, saya jadi Kartomi. Oke. Aduh. Cantik kamu, jangkung lagi. Ah, iya. Kalau saya mau ngesun kamu harus pakai tangga kali. Oh. Iya. Aduh. Maria. Apa? Ngomong-ngomong belum kawin nih, belum punya pacar. Ah, kawin sih belum. Kenapa sih? Ya gimana ya, belum ada yang mau kali ya. Saya yang mau, kenapa sih? Ah, tapi kenapa nggak dari dulu bilangnya? Hah? Bilangnya dari dulu dong. Mau dikekepan sama kayu? Siapa tahu enak lagi. Hah? Ngomong-ngomong sih. Wah. Kenapa, Mas? Buat tampol jadi satpam juga loh. Macem-macem aja. Apa kamu marah-marah lagi, Meng? Ini nih, dari atas gue digejluk-gejluk. Wow. Halo. Hai. Eh. Jam malam nih. Pentungan saya kuat, pentungan yang lain saya nggak kuat. Tumben nih kuat. Ya. Hah? Lagi ngapain nih? Enggak, ini lagi biasa, anak muda. Harusnya begini ya, kita jaga malam jadi betah ya. Hah? Ya. Kalau ada di sini terus ya. Oh iya dong. Kasih aja baju satpam. Siapa? Ya. Dia. Oh. Oke. Saya nggak bakalan ngantuk pasti, bener. Cuman keramas sering. Kok tumben nih? Kuat. Sik, Pot. Hei. Nggak disisir? Enggak. Hah? Enggak, kagak. Waduh. Ini Apa sih, Mas? Ngomong-ngomong slopnya lantai berapa? Tinggi sekali. Lantai 2 kan katanya. Waduh, kok tumben malam-malam nih di sini? Lagi mau nyelesain tugas. Perlu banyak kerjaan, saya bantu. STNK, SIM, saya bantu. Enggak lah, nggak usah. Ada apa gerangan? Nyelesain aja lembur. Saya duduk di kolong ya. Nggak takut. Meja pakunya ada yang rusak kan, saya di kolong kan lebih ini. Wah, mau noong kali. Gua ngadep sono kalau gua lagi ngobrol sama yang keren, ngadep sono. Oh. No, lo liatin Sombong. Lampu, no, no liatin lampu, no. Lo sombong lo. Sombong. Lagi satpam namanya Teler tuh di depan. Oh, Halo? Iya. Iya. Ah. Oh, iya, Mah. Ah, bentar lagi pulang. Ah. Oke, yuk. Mama Bye-bye. lo? Iya nih, aduh mesti balik. Hah? Mesti balik ya. Wah, gue lemes nih jaga nih, Pot. Lemes nih, sakit perut nih gue nih, Pot. Pot, Hah? Gue nggak kuat nih, pulang aja nih. Eh, Jangan deh. jangan, ya. Ah, ah. Neng, Ya, Eh, Neng, jangan meng lah, lebih akrab, AA. Siapa yang manggil kamu? Hah? Lu manggil siapa? Tadi kayaknya saya bawa kucing, enggak ya? Wah, Iya, kalau meng-meng itu ke kucing. Cepot. Biasanya, eh, Ini, Neng. Ah, Ah, saya nggak kuat nih. Itu uang. Ya. Enggak, saya mesti cepet-cepet ya, tolong. Oh, jangan cepet-cepet, kalau perlu minum jamu dulu. Udah kuat kok, udah kuat. Udah kuat. Udah kasihan, aduh, saya- Ini apa nih? Uang itu uang ya, Maria. Oh, makasih. Godain aja dikasih duit. Bukan untuk ditaruh. Taruh mana? Ditaruh di sana di berkas. Berkas. Berangkas. Ya, berangkas. Bibir lu. Balik ya. Ya. Mau disun nggak? Ya, sun. Wah. Komeng kalah, komeng kalah, komeng kalah, komeng kalah. Oh, buang deh duit, gua nggak jadi gue. Gua kan orang ada lapisannya. Iya, Lu lapisannya kayu. Ini apa sih nih? Dia nitip apa sih? Hah? Uang taruh di berangkas itu sana. Buat apaan? Uang. Aduh, komeng. Hah? Jangan di lo ambil lo. Duit nih, duit. Iya. Gue lupa ngomongnya ke bawah mulu yang ini kan nih. Iya. Kok dia naruh duit di sini? Nitip. Iya, tapi gini, Gek, Meng. Hah? Tapi Kenapa? kan sekarang jaga malam kita. Ah, Ya. ah kagak enak ngomong sama lu. Kenapa? Jadi begini. Iya. Ini tidur. Kita kan jaga malam. Ah. Ada siapa? Ya, kenapa? Kita jaga malam. Ah, Ya. ah, Itu uang taruh di berangkas, tapi yang di berangkas jangan uangnya. Ah, duitnya yang taruh berangkas, uangnya taruh di luar. Bukan kamu. Lu kok ngomong sama gua nggak ada kedip-kedipnya, gua aja kedip mulu. Ini Terus? uang taruh Hah? di laci saya. Oh, buat nipu kalau ada perampok. Iya, perampok kan banyak sekarang. Gua aja tadi lawan perampok. Berapa nih, orang? gua habis ngajar perampok. Berapa Palanya nggak orang? bocor, pentungan gua bocor nih. Gua. Terus kenapa? Jadi kalau ada bata, tahu bata? Bata. Bata dibungkus. Yang orang Sumatera Utara. Ya. Iya. Sumatera Utara gimana kamu ini? Itu kan sukunya Bata. Ngatur. Terus? Di berangkas ini taruh. Yang ditaruh di berangkas itu bata. Bata. Ya seperti uang aja dibungkusnya. Oh iya, bentar, bentar. Iya. Lu dong yang ngerjain, masa gua mulu sih? Iya. Gua kan mondar mandir, gua kan udah ngontrol atas. Bukan, kalau kamu kan bisa jalan kaki, kalau saya tidak bisa tuh lihat tuh. Sorry, Pon. Ah, repot, ini sama aja main sendiri, Sama main sendiri. Nggak enak Tapi jadinya. uangnya kan saya yang paling besar. Nih bata ini aja nih, Pon. Ya, bata nah bata itu. Ya ampun, nih bata berat amat. Berapa biji nih? Hah? Berapa biji? 2 biji aja cukup. 2 ya. Ini nomornya lupa gue. Hah? Nomornya. Nomor itunya Hah? 8300. 8300. Ya. Ini pentil apa nih? Baunya sama. Ya, bau sama ya. Wah. Jangan ditendang loh. Bukan. Nah, di situ bata ya. Terus sini aja. Jangan kamu. Ini. Ini. Ya, ya. Kunci lagi, Meng. Put. Nah, ini uang. Padahal bibir gue. Hah? Ini taruh mana? Uang di laci di sini. Laci sono aja no. Nggak, jangan di sana, di laci sana. Lu ngapain gua mulu sendirian sih ah?